entre blanco y negro. Muy bien, niños. Muy bien. A ver, ¿y dónde vive el chanchito? En el barro. En la granja también está, ¿verdad? Sí. ¿Y qué color es el chancho? ¿De qué color es el chanchito? Rosado. Rosado. Hay de varios colores. Blanco. Negro. Muy bien, niños. ¿Y de qué color será el patito? Amarillo hielo. Amarillo hielo. Muy bien. ¿Y cómo hace el pato? Cuac, Cuac, cuac. cuac, cuac. Muy bien. ¿Y cómo hace el gatito? Miau, miau, miau. Miau. ¿Y qué come el gatito? Leche. Leche, galletitas, mi amor. Ratón. A ver, ¿qué le dan de comer a sus gatitos? ¿Se le dan rata? Yo le doy croquetas. Yo le doy croquetas, profesora. En el río. Le damos sus galletitas, sus papitas, ¿sí? A ver, niños. Sí, pero mamá dice que la leche está cara. Sí, mi amor, pero los animales son parte de la familia y tenemos que tratarlo con amor. Hay que compartir, ¿no? Si de repente compramos un tarrito, ya un poquito de tarro que va a tomar blanco. Muy bien. Ya, ¿y cómo hace el gallo pequeño? Muy bien, muy bien. ¿Y el perrito? Wow. ¿Quiénes tienen perrito en casa? Yo. Muy bien. Yo no nada, ¿Qué pasó, Leita? Es mudo. mío se murió. Porque ya Noelia, no te preocupes, Noelia. Yo sé que a ese perrito se le quería con mucho amor, porque los perros son los fiel amigos del hombre, de todos nosotros, ¿verdad? Muy bien, niños, continuando con la actividad, la profesora Cristela. La profesora la pensaba y se reía. Muy bonito para ustedes. Sí, si ustedes prestan atención bastante, Noelia, sí, ya vamos a poner. Sí, pero vamos a